Ci gɔaa banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Banɛ ruac kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä Juba in detail. Kɛ kui̱ mac ëë thia̱a̱ŋ ëë ci Juba cɛ jɛ waŋ. Mac ɛmɔ cɛ dhɔr cɔal kɛ mɔ Nyakuron kuɛrɛ la Caster Market. Cɛ jɛ waŋ, mac thieekä kɛ gua̱a̱thdan ɛn te SSBC te thi̱n la South Sudan Broadcast Corporation te thi̱n. Mɛn ci tuɔɔk thiaŋ mi bec bec kä ja̱a̱ŋ kɛnɛ ŋa̱nikiɛn kɛnɛ ji̱ Equatoria. Duno kɛ jɛn gua̱r run waŋ ɛmɛ a wa ci nya Salva Kiir ni Adut Salva Kiir Mayardit. A wa jɛn jɛn cɛ wiɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛnɔ, cɛ wiɛ. Wa jɛn cɛ wiɛ kɛ kui̱ mac ɛ ci mɛ ci waŋ ɔn banɛ kulɛ wëë kä mɛ dɔ̱diɛn. Wa jɛn cɛ wiɛ kɛ kui̱ mac ɛmɔ. Kui̱ mac ɛ ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Juba kä jɛn custom. Kɔn mac ɛmɔ jɛn ciɛ kuak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɛ waŋ kä cɛ kɛ riɔ̱r. You know. So nɛ mɛ mi tuɔɔk. Nya Salva Kiir Mayardit cɛ wiɛ kɛ kui̱ kuaknɛ. Nɛnɛ jɛ. Gua̱n mi mɔ ɛ mac ɛn ɛmɛ mi waŋ ŋɔakɛ. Kä waŋ ɛn kuak cikɛ na. I̱ bɛ wä wiɛ kiɛ luac mer kɛ piny i̱ ko̱ ca market ɛmɔ. Ca jɛ däk ɛ mac. Ko̱ jɛn cɛ wä kä market. Mi cɛ cop ɛ kɛnɛ ji̱ kuaar jäl kɛn la buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci mi nɛn yɛn ɛmɔ jäl kɛn ɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Buɔ̱n ɛmɔ tekɛ thi̱n ɛmɛni dëëcni. Kä nɛn yɛn kɔr kuaari bä ti ci waaŋ. Ni ɛn thiaŋ kɛ wäär mëë ci mac mëë cɛ dɔp. Kɛ nhiam, ca gui̱ny ɛ dɔ̱ŋ, jɛn iɛ mi i̱ dɔ̱ŋ derɛ lɛl derɛ lam mi gɔaa. Kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ ti jiäk ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn wɛn kui̱ kɛn dɔ̱ŋ bɛ lɛ wee kä kɛ lɛ bɛ lar i̱ kä kɛ. Ɛn kui̱ mac ɛmɔ, ci ja̱a̱ŋ ti ŋuan cikɛ wee kä jɛn market. Ko̱n duɔ̱ɔ̱r thieekä kɛnɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Thieekä kɛnɛ SSBC, la South Sudan Broadcast Corporation. A ci mi nɛn yɛn thilikdɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɔ thilikdɛ tëë jɔɔdɛ jɔɔ nyamɔni. You know. Mɛn tuɔɔk jɛn ɛ. Mi dee Adut Salva Kiir Mayardit derɛ wiɛ kɛ kui̱ ko̱ ci market ti cɛ duap. Right now mi ruac kɔnɛ ca gaat Nuɛri a näk dhɔr mɔ mi cɔal kɛ mɔ Ayot. Nɛ da̱ŋ wäl diɔ̱k cikɛ li̱w rɛy ko̱r mɔ. Ciɛ ko̱r bɛ ko̱ bo̱ŋ ni rɛy nhial. Mi dee ja̱a̱ŋ di kɛn wiɛ ko̱ ci market i̱ cɛ waaŋ. Market mi la nyuak kɛ lätni. Ɛn Adut Salva Kiir Mayardit ɛmɛ. Nɔ derɛ wiɛ i̱ ko̱ i̱ ci market cɛ waaŋ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ cɛ tetkɛ cɛ kɛ la̱th lɔɔcdɛ cɛ kɛ la̱th ji̱i̱dɛ. Lo i̱ pa̱a̱r tin kɔn ci tuɔɔk. Market mi cɛ waaŋ la kuak la ka ji̱kɛ. I̱ waaŋ ni duel. I̱ waaŋ ni business raan. As long as tëki. Mɛ nhiam mi tëk. Ci raan cɛ dee break down. Bi lɛ wä wiɛni jɛn kɔ cikɛ wä bän mɛni Nyakuɔl Manyaŋ Juk bä cikɛ wen wɛn ɛmɔ. Wa wekɛ pa̱a̱r kɛ kui̱ market kä mi naan ci waaŋ. You know. Adut Salva Kiir Mayardit. Jɛn mi pɛrɛ kɛ market. Jɛn ŋu mi kɛn ɛ pa̱a̱r kɛ kui̱ gaat Nuɛri. So jɛn bia kul ŋa̱c ɛn ɣöö Adut ɛmɛ. Jɛn cärɛ kɛ gua̱n. Kɛ gua̱n lo̱kɛ Nuɛri. Gua̱n ɛ jɛ ramdan näk Nuɛri. Thiaŋ mëë waŋ dhɔriɛn mɔ kiɛ Nyakuron Cultural Center kulɛ la Caster Market. Mëë waŋ thiaŋ ni puɔ̱t ɛ ɣɔaa, cu kɛn dhɔr Nuɛri cu kɛn ɛ buɔ̱m. Cu na ikɛn ɛ buk thi̱n mi kulɛ tekɛ nɛy da̱ŋ wäl diɔ̱k ti ci yiëëkiɛn tɛth niɛn a tämɛ kɛ ji̱ buɔ̱ni. Ci kɛn gaat ci kɛn kɛ däkä dɔr. Manikiɛn kɛɛl dɔŋ la di̱t. Tin ca wuɔ̱r bä ca jɛ dee luäŋ. Ci kɛn kɛ da̱k kä dɔr kä dhɔr cɔal kɛ mɔ Ayot. Kɛn Adut kɛn kɛ condemn. Adut Salva Kiir Mayardit kɛn mi naan ci tuɔɔk kɛn jɛ condemn mɛn ci duɔk dhɔr Nuɛri kä Ayot. But kɛ run waŋä mɛ mi cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ko̱ ci mac cɛ waŋ thiaŋ dhɔr mɔ. Cikɛ wä guäth ɛ kɛn diaal. Report ni ɣöö ca ku lar ɣöö ci jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wiee. Kɛ ca lat media ni kiɛn bäni ɛn ɣöö cɛ wiee ci luɔtdɛ cɛ jiath. Ko̱mɛ cɛ wee yɔni cɛ gua̱a̱thdan ti na tekɛ thi̱n. Cɛ kä wä nɛn, jɛn ci lɔcdɛ jiath kɛ ɣöö ci market cɛ waaŋ kɛ ɣöö ca lat ɣöö kuak ti ŋuan ca kä waaŋ. Nɛy ti ci business ni kiɛn ci kɛn kɛ biööl kiɛ ci kɛn kɛ la̱t kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr ci kɛn kɛ waaŋ ɛnɔ. So nɛmɛ cɛ la jiath luaac kä kɛ. Guic kɛn ɛ dɔ̱ŋ ba kɛ lim kɛ yio̱w kiɛ kuɔl la ŋu ko̱o̱n tämɛ. Cikɛ thuŋ thiec bä kɛn iti kɔn tin te kä custom gua̱a̱th ɛmɔn ɣöö dee nɛy luäk kɛ kuak ko̱o̱n nyɔk diaal cikɛ lɛl, cikɛ thuk. Ɛnɔnɔ. Kɛn i̱ dee kɛ moc kɛ kuak kiɛ dee yio̱kiɛn dee kɛ nyɔk mi kuak ka̱m kɛ. But ŋäc kɔn ɛ gɔaa ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ kɛ dee ka̱m kɛ ko̱o̱di. Ɛn kumɛ Kiir Mayardit, jɛn thilɛ cɛ citizen cɛ ka luäkä. Sometime dee kɛn lɛ loc dee cikɛ campaign bä ci mi nɛn yɛn ma wä kɛ thi̱n kɛn diaal wa guic jɛ kɛn. Ɛ wä kɛn ta̱a̱dan ci mac cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Wä kɛn nɛn mi la mac kä lia̱a̱ ci tuɔɔk kä Nasir, lia̱a̱ ci tuɔɔk kä Fangak, lia̱a̱ ci tuɔɔk kä Unity State. A ci na diɛ thi̱n lia̱a̱ tuɔɔk kä Western Equatoria. Thil ram mi ruac kɛ kui̱dɛ bä kä kɛ. So nɛmɛ ci wi̱c nɛn ŋuan cɛ jɛ yic. Ɛn ɣöö dee nɛy ti ja̱a̱ŋ dee kɛn gua̱thdan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n kä ɣöö ci wec cɛ waaŋ, kiɛ ci market cɛ waaŋ, mi guic kɛn ɣöö la̱t kɛ jɛ tetdɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ, kɛ ta̱a̱dan cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛn kumɛ Kiir Mayardit mi bi kɛn ɛ lɛl ɔ kɛ ɣöö business ni kiɛn diaal tämɛ kɛn ci waŋ tɔ. Kä Nuäär la kɔn a lar ni ɣöö Nuäär ɛ gar ja̱a̱ŋ cikɛ nɛy ku yi näk ala thuɔ̱k, cikɛ nɛy ku nyuɔn ɛlɔ̱ŋ. Wä kɛn a gua̱a̱r ɛ wi̱i̱ kä Juba thilɛ kɛ riɛk. They do not have any problem ti kɛn kɛ yio̱w. Ba nɛnɛ custom ɛn tämɛ cɛ tëëdɛ. Ciɛ jɛn ci waŋɔ pal na pal kɛ jɛ mɛ wä gaat Nuäär wä kɛn kɛ lia̱a̱, gua̱a̱th mɛ wä kɛn kɛ mi lɛt kɛn nyiŋkiɛn. Okay. So banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöödi. Ɛn ɣöö kumɛ mi ruac kɛ mɔ Kiir Mayardit, cian kɛn kɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö cian kɛn kɛ cɛ dee kɛn ɛ cɛ waŋ. Ɛn ɛmɔni. Right now, mi cɛ ku jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Bɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö Juba, ɛnɔ, tëë rɛrikä. Kɛ ɣöö nɔmɔ dee kɛ ca̱r bä ni ɣöö ŋu mɔ waŋ market di̱i̱t mɔ mi tekɛ run diaal. Mi luäk nɛy tin kɔn la can kɛ jɛn gua̱a̱th can diaal ɛn customer, by the way, jɛn gua̱a̱th can diaal. Kä jɛn gua̱a̱th dan a ria̱r kɛ ti ŋuan thi̱n. Kɛn di̱i̱t ɛ tɔ̱ni tin kui̱ ɛn nɛn te rɛy wec kä Juba kɛn ti kuakiɛn thi̱n ɔ. Tin kualɛ kuak kɛ ɣöö ku kɛn yio̱w ku kɛn lɛ generate. Some of them wä kɛ thi̱n ɛ gua̱a̱th mɔ wä kɛn pa̱r. Kɛ ɣöö ci kuak tin kɔn dɔ̱ŋ la kɛn ka jek cikɛ waaŋ. Ɛnɔ kuar kuar yan ɛn cikɛ waaŋ. Ti diaal anything mi guic kɔn ɛmɔ cɛ jiäk kɛɛliw. Right now, min ku kɔn lat ɛlɔ̱ŋ jɛnɛ. Mi a dul Salva Kiir Mayardit nɔ bɛ pa̱r kɛ ɣöö ci nɔmɔ, ci custom cɛ waŋ. What about gaat Nuɛr kɔn tin ci kɛn kɛ näk dhɔr cual kɛ mëë a yot? What about them? Kɛn i̱ ti ci tekɛ riɛk tini tin ca näk ni kɛ ni da̱ŋ wäl diɔ̱k tin kɔn ci li̱w ti te rɛydiɛn te gaat ti kɛ thi̱n. Kɛ rɛy nhial mi ci gua̱n ɛ jak SSPDF helicopter gunship min da̱a̱n ci wëë dhɔr cual kɛ mëë a yot. Ŋum bɛ lar kiɛ bɛ päl jɛ nɔnɔ. Min dee kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ kɔn Nuɛri. Ja̱a̱ŋ ɛ ti ca kɔn bi luäk. Ja̱a̱ŋ ɛ ti ci kɛn kɔn bi lät kä mi gua̱a̱. Ja̱a̱ŋ la tëë lɔcdiɛn gua̱a̱thdan ci kɔn li̱w kɔn Nuɛri. Ɛnɔ. Jɛn mi dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ ɛŋu mi wä wiɛɛ kɛ jɛ gua̱a̱th mɔ kä market. Ɛ bɛ wä wiɛɛ ba wä ɛ ci Adut Salva Kiir Mayardit cɛ wä wiɛɛ ci lɔcdɛ cɛ jiath. Ɛnɔ. Jiath lɔcdɛ kɛ just kɛ kui̱ kä ci market cɛ waŋ. Kiɛ tiɛm dɔ̱diɛn mi ca nɛ go̱lkä. Ko raan ci dɔ̱ŋ ci lɔcdi cɛ dee wä jiath kɛ something like that. Kä ŋɛɛ jɛn ɣöö te country cu jɛ tet kä gua̱n. Na dee ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö nɛmɛ jɔɔc jɛn ɣöö te gua̱n tëëkɛ tet kä tin jiäk diaal kɔn a tuɔɔk rɛy wec. Ɛn ɣöö gua̱n kuan a punish kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ram lɛn mi jiäk kä ca luäk. Thok la tuɔɔk ɛn ɣöö nɛmɛ la ti ŋuan lo̱ŋ ti ci riɛn lot la ka yɛrɛ. So nɔmɔ la tuɔɔkɛ. So jɛn nɔmɔ bia ŋa̱c ɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ go̱r kɔnɛ bi kɔn tekɛ ŋäc kä tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö adu Salva Kiir Mayardit mi ram mɔ mi bi ŋuani bɛ kɛ luäŋ rɛy wec kä South Sudan go̱r jɛn ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ pa̱a̱r. But property kɛnɛ tëk kɛ two different thing. Ɛn ɣöö bɛ pa̱a̱r ɣöö i̱ ci kuak i̱ cikɛ jiääk kä jɛ nɔ cikɛ Nuääri kɛn kɛ näk dhɔr cɔal kɛ ma yot kä cikɛ nɛ bi car kiɛ cikɛ nɛ bi guic ɛn ɣöö riɛk. So nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛy ti kuäärikiɛn diaal lɔ thilɛ mi naŋ Nuääri thi̱n. They are doing them for their own people. So yikɛn diɛɛr kɛ kɔn cäŋ li̱w kɔn kɛ wɛɛr kɛn cäŋ däär kɔn wɛɛr kɛn kɔn bi rɔ̱dan kulɛ kɛp ɛ bumɔ. Ɛn ɣöö bi kɔn ti diaal i̱ banɛ kɛ rialikä. But mi ca raan bi rialikä, cɛ bi tuɔɔk. Ɛn ɣöö tëëkɛ ti bi gɔw. Ko̱n na la na lät kɛɛl. Mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ ji̱n pay kuany ɛ lo̱ ji̱n kuäär, then la lɛ la ruac kɛ na kɛ nhiam, kiɛ ɛn riɛk ɛ ci tuɔɔk ɔ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi community bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ŋu bi lɛl kɛ kui̱dɛ. Ji̱ ram ɛmɔn kɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö lɛ na ruac nan ɣöö adu Salva Kiir Mayardit bɛ ɛ kuäär mɛ gua̱a̱, kä jɛn ɔ gua̱n kɛn ci mal diaal kɔ̱kiɛn kɛ ti ci corrupt rɛy wec kä Juba kä South Sudan kɛn diaal kɔn cam kɛ petroleum, cam kɛ gold, thilɛ mi päl kɛn rɛy wec. Kä ruac na lat kɔn ɣöö kɛn kɛ nɛy tɛ gɔw, i̱ kɛ kua̱r i̱ gɔw. Ala jɛn kɛn a gua̱n, jɛn Adut kɛ ɣöö Adut jɛn a ram mi mɔ mi ci ti kɛɛl kɛ gua̱n wen kä lar jɛ kɛ piny ɛn ɣöö jɛ ram dɔal a gua̱n la jɛ advice bɔni. Ci ɛn first time ɛn ɣöö ba jɛ kuany la kuäär. Jɛ lɛt ɛ kɛ piny ni wen. Okay, lɛt ɛ ti diaal a kɔn lɛt ɛ kɛ piny. Mɛn tɛmɛ ŋot ɛ lɛt ɛ kɛ piny. You know, kua no̱o̱ŋ ni jɛ nhial ɛ guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba jɛ nhɔk ɛ nɛy diaal kä South Sudan, but cɛ bi min tuɔɔk. Right now ca ŋa̱c ɛn ɣöö gaatkɛ diaal cikɛ corrupt ɛn Kiir Mayardit, so what remain? Bɛ la nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec ɛ kɛn bi go̱r nɔ bi kɛn nɛy ti bi kɛn kɛ dhil juɔc dɔɔr. Kɔmɛ kɛn ci kɛn kɛ juɔc dɔɔr ba ŋa̱c ɛn ɣöö na bikɛ cuc. So report ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy dhuaar cɔal kɛ mɔ ɛ Juba. Ɛn ɣöö ci kuakiɛn cikɛ waŋ kä ci Adut cɛ wiee. Gua̱a̱th mɔ dee wiee ni jɛn thi̱n kɛ kuak. Ɛ ci dee wiee ni jɛn kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n näk kɛ na, especially mɛn da̱a̱n tuɔɔk kä dhɔr cɔal kɛ mɛ ɛ Ayot. Kɛ ɣöö ci gua̱n cɛ na cɛ kɛ ɣöö näk thi̱n. Banɛ tin kɔn la̱t kɛ rɛn banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r in bia te mal.